mami ayaw. Ayan na. Besing. Besing. Masarap yan. Masarap. Hey. Magsalita ka dito. Sabihin mo. Sausawan. Lolo. I love you. Sophie. Sophie. Halika na, dali. Dirty, dirty, dirty. Halika na. Tingnan mo, sabihin mo kay Lolo. Lolo? Ikaw, Lolo? Sabi mo, Lolo? Ayun o, Lolo. Ayun o, kita Lolo. Oo. Lolo? Ikaw. Lolo? Sige na, anak. Halika. Lolo? Anak, ito sa Sophie o. Ito na o. Lolo? Balik? Meron na? Wala pa, taba lang yan. Balik? Sophie? Sophie? Sabi mo. Balik, Sophie? US? Where do you live? Europe? US? Ating naman.